Ia, ampody ndraiky za agnazavy raha zegny satria ilainao i raha zegny hozy. La loi de réciprocité zegny a, on se donne. Fa ino zegny zavatra matetiky misy amintsika zegny. Sendra misy olo sahiragna zegny, asa hoe milatra mipetrapetraka aky zegny, mangataka angataka ramose, tsy magnanio anao. Tsy magnanio anao. Azadia fa zay amezanao no mifidy aminao. Izy mety tsy eo, mety mivolagna anao zay ty, zay filôzofina pauvre raha zay. Izy koa anao zay ty mitabo raha zay, filozofin'olo pauvre mitabo raha zay. Tandrinesa? Na za rô fa tsy managna kaleza ndraiky koa andeha zare. Zay raha mety volagninao. Na za zao fa sahiragna kaleza koa andeha zare. Filozofina pauvre. Filozofina riche, ni la loi de réciprocité. Ataovy recherche amin'ny YouTube zany. Ataovy recherche, ilay tanazonao anaovana recherche na amin'ny Facebook. La loi de la réciprocité. Izy koa mila vola anao, magnameza vola olo. Na 500 io. Tsy haiko, na hodiny anagnanao, fa azo koa ilay mandreraka anao, fa magnameza fô zegny anao. Ny zava-dehibe zegny, ny fahazarana anao,